Ay, Babylon! Babylon! Nagkakabrilaw na magdarna. Wow! Ay, awanan na abak akong kinatungirbagan. Huwata nga kita din kutkut eh. O sige. Stop dance to! Stop dance! Stop dance! Oh! Awan pa eh. Tsaka ako pa ilang daitang. Oh, chill out! Matayak mabisina. Awanin si Lucio. Lotion. Magdadis na. Inato yung ano nagkaking galaw. Galaw, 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 galaw! Gandahan nyo naman, gandahan nyo. Kailangan naman na yung sayaw. Oh, ganyan na. Sige. Music. Music. Oh. Ano? Ano na talaga?
kanina. Ay, di ba? Ay, Sabi nila ako eh. okay. Ay, okay. Sige, sige. Yung mas magaling kumimbot. Wala na, talo na ako. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na. Tag 5, tag 5, tag 5 na. Ah, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balag 5, tag 5 na kanan. Pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, kanan, tag 5, imong lawan 5. Ano ba yan? Kasi wala akong karantanan. Ba't mo tinigil, Ate Bigla? Talagang nag-stop sila. Napanlupa kung bahala kayo. Oh, 4 na lang, natira. Na lang. Kagasmaak. Sige, baba. Si Madam Yo. Oh, meron pa. Oh, ginamit agad.